Nɛr malä kɛ nhiam, biakä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr ban liŋ, ca lat ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä kä Saudi Arabia, capital Riyadh, kɛ kui̱ duɔl kua̱ri Africa ti ca cɔl ɛn wi̱ni. A jɛn lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, kiɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kä ji̱, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe. Kä nyuakɛ bä ɛn ruac ɛmɛ kiɛ lɛri ti ba nuŋ ti kɛ thok nɛy ti naath, kɛ ɣöö dee kɛ liŋ ɛ naath in kɔn ti ruac kɛ thok naath kiɛ tin liŋ ɛ thok naath. Ban cuɛ wä rɛy ruacɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä kä Saudi Arabia, wecdɛ min di̱i̱t ɛn cɔali Riyadh, jɛn gua̱a̱th dan ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä thi̱n. Cɛ wä ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bɛ duɔl mi ca cɔl kɛ kui̱ kua̱ri rɛy wec kä Africa, gua̱a̱th mi ca kɛ cɔl thi̱n kɛnɛ kua̱r Africa diaal kä Saudi Arab. Ɛ la kua̱r diaal in kɔn ti la kua̱r Africa diaal ca kɛ cɔl ɛn wi̱ni, ca Salva Kiir Mayardit bä ca jɛ cɔl ɛn wi̱ni, cɛ wä. Ɛn gua̱a̱th dan ca jɛ cɔal thi̱n, ca jɛ nam Salva, ca jɛ nam Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ko ram dan ɛn te thi̱n ɛn tämɛ mɛn ci duɔth wi̱c, Vice President Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛn duɔl mɔ ca lat ɣöö ba tok kɛ Friday, ɛ la cäŋ kä 5 kä juɔk, kɛ pay 11, cäŋ kä 10, ruɔ̱n 2023. Ca lat ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn dan ɛn ba duɔl mɔ ba jɛ tok kɛ jɛ. Kä wa jɛ lat ɛn wi̱ni rɛy wec ɛn ca jɛ cɔal thi̱n kä Saudi Arabia. Ca lat ɣöö ca jɛ nam wi̱i̱ rɛy nhial, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ca lat ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee South Sudan dee rɔ buɔ̱m kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee South Sudan dee rɔɔdɛ yɛn kɛ jɛ. Dee in diaal kɔn ten wi̱ni rɛy wec kä South Sudan duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kiɛ kɛ dee kɛ rɔ̱diɛn nhɔk kɛ jɛ, ca lat ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ wä thiec ɛn wi̱ni. Duɔl ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn ɛ duɔl mi nyuɔ̱th ni duɔl kua̱ri Africa diaal. Mɛn thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn cɔal kɛ na rɛy wec ɛn wi̱ni, mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, rɛy wec kä Arab country kiɛ wi̱i̱ Arab ti ko̱r tëë thi̱n, ci rɛm mi ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ko̱r ɛmɔ tëë kam Israel kɛnɛ ji̱ Gaza kiɛ ji̱ Palestine. Ɛn ko̱r ɛmɔ ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱r jɛn ɣöö dee naath diaal dee kɛ cɔl. Tëë kɛ naath tin kɔn ti la jalabni tin ci mɛt kɛ mɛn dan lat kɛ ji̱ Israel kɛ ɣöö kɛn nyier kɛn ji̱ Israel kiɛ lo̱k kɛn ji̱ Israel. Go̱r jɛn ɣöö ba ji̱ Africa kiɛ kua̱r kɛn diaal ba kɛ ɣöö thiec. Ɛ ram dan ɛn mɛt kɛ ji̱ Arab, ji̱ Russia, ɛ la kuäär Russia ni Putin, jɛn cuŋ ɛ kɛɛl kɛ ji̱ Arab. Kɛ ɣöö jɛn lo̱kɛ ji̱ United States kiɛ ji̱ USA. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö nɔmɔ jɛn dɔ̱ŋ dee cɔl naath ɣɔni kɛ ɣöö bi ram ɔ gua̱a̱th ɛ dan cuŋ thi̱n bɛ jɛ wä lat ɛn wi̱ni. Nikɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä kä United States, lunyde jɔk gua̱a̱th ɛ dan ca cɔl thi̱n kä duɔl mi ca cɔl thi̱n ji̱ United Nation. Nikɛ lunyde jɔk cu ben wä kä Russia, kä ca lat ɣöö ji̱ Russia kɛnɛ ji̱ United States cikɛ rɔ̱diɛn liŋ. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö kɛl bä mi nyoth ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ jiääk. Ɛn täämɛ ca Salva Kiir Mayardit ca cɔl ɛn wi̱ni, kä mɛn ba wä lat ɛn thɔŋ mi ka̱n a lat kɛɛliw, ɛŋu mi cɔl jɛ. Kɛ jɛn kɔn in tin pay wee ca jɛ cɔl rɛy wec kä Egypt kä bɛ wä te la ram kɛl mi bi mal dan lat kɛ rɛy wec kä kui̱ Sudan in dan in te rɛy ko̱r. Ca cɔl kɔ ba ram kɛl thi̱n. Kɛ ɣöö derɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rɛy wec kä Sudan bä derɛ te kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ruac thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi jiɛn wecdɛ kä Sudan. Ɛn South Sudan jiɛn rɛy wec kä Sudan kä ci Sudan ɛn täämɛ cɛ da̱k. Kɛ gua̱th ëëdan ëë ci South Sudan mëë cɛ da̱k ɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn bar kä Sudan. Cu mɛn täämɛ kä nath in kɔn dal ji̱ Sudan bi cikɛ rɔ̱diɛn bar kä South Sudan mi nyoth ɣöö kɛn diaal kɛ ji̱ marä. Mi tëëk mi lɛ rɔɔdɛ kä Sudan la thuɔ̱k, dee ji̱ South Sudan dee kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn riɛk mɔ dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, dee kɛn rialikä. A jɛn ku Salva Kiir Mayardit ku ɛl go̱r ɔ bɛ a ram kɛl kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan. Kɛ täämɛ cɛ ji̱ Arab country cɛ kɛ gak rɛw kɛ ɣöö ti ko̱r rɛy wec ɛn wi̱ni kam Gaza kɛnɛ Israel kä wi̱nɛ mɛ, nyieeny ji̱ Sudan nyieeny kɛ kä rɔ̱diɛn. Kɛn ti diaal ti ca lat kɛ ti ba wä lat rɛy luɔk ɛn wi̱ni ba ram dan ɛn mi dee lat ɔ bɛ jɛ wä lar. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Arab go̱r kɛn ɣöö dee kɛ nyieeny bä kɛ nath in kɔn la ji̱ Israel kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn mat ko̱o̱r. Mi South Sudan bä dee raar ram kɛl mi dee rɔɔdɛ mat ko̱o̱r bä ca jɛ ŋäc kɛ ɣöö mi ca wi̱c kua̱riɛn ni Salva Kiir Mayardit mi ca jɛ wä yar bä. Dee rik ti ŋuan bä dee rik kä nuŋ. Ram dan ci duɔth in tämɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ɛn ca ba̱ny kɔm Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cu mɛn mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔk rɛy wecɛn cɛ wä thi̱n, bi kuäär ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ji̱ ram dan in bi wec bi jɛ lɔ guic. Jɛn mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ wädɛ kiɛ kɛ jiɛɛndɛ. Lɛr kɛ rɔ̱diɛn ɣöö wër kɛ mal kä bi luny jɔk kɛ mal kiɛ duɔth kɛ mal. Jɛn lɛr da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱o̱rɛ jɛn bi ji̱ nyuak ni di kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn nööŋ kɛ yɛ, dee yɛn kɛ cua liŋ ɛ gua̱a̱. Kɛ ɣöö ɛn thok nɛn ti naath bä gua̱a̱ ɣöö dee jɛ liŋ rɛy jɔam kiɛ dee tin kɔn tuɔɔk dee kɛ cu liŋ ni ciaŋ. Go̱o̱rɛ jɛn bi subscribe kiɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn, bia ti kɛ mal, bye bye, ɛnɔnɔ.